Il rêvait d'un monde pur. Un monde sans corruption, sans roi, sans tyran. Et dans la lueur des torchers, il osa dire, la vertu doit guider la révolution. Mais il ne savait pas qu'il deviendrait lui-même le monstre qu'il voulait détruire. Dans sa chambre étroite, à la lueur d'une bougie, Robespierre écrit. Les mots s'enchaînent, tranchant comme la lame d'un juge. Derrière lui, Rousseau veille, l'ombre du philosophe plane sur ses idéaux. Ce n'est plus un homme, c'est une idée en marche. À la tribune, sa voix fend l'air. Les députés tremblent, hypnotisés par sa conviction. Chaque phrase est une promesse, chaque silence une menace. La justice se transforme en peur. Dans les ruelles de Paris, les rumeurs s'élèvent. L'incorruptible peut-il devenir tyran? Les regards changent. Et l'homme du peuple devient un dieu à craindre. Les noms tombent, les têtes aussi. Robespierre signe d'une main ferme, sans un mot. La révolution a faim, et lui, il la nourrit. Une salle sombre, des visages blêmes. Chaque discussion finit par un arrêt de mort. Et au milieu, Robespierre, froid, silencieux, inébranlable. Il croit sauver la France, en la vidant de son sang. Il dit, sans vertu, la terreur est funeste. Mais sans terreur, la vertu est impuissante. Et la balance penche. À gauche, la vertu. À droite, la guillotine. La lame tombe. Deux anciens frères face à face. Robespierre et Danton, le feu et la chair. Le ton monte. Et dans un murmure glacé, Robespierre dit. La révolution n'a plus d'amis, seulement des devoirs. Danton hurle. Tu nous tues au nom de la vertu. Mais Robespierre ne répond pas. Le silence est sa condamnation. Et bientôt, son ami montera les marches de la mort. Le couperet tombe. Le peuple acclame. Robespierre détourne le regard. Mais une larme, infime, trahit encore l'homme derrière le juge. La France grelotte. Les rues ne chantent plus. La peur s'est installée là où la liberté devait naître. Robespierre a gagné. Mais à quel prix? Devant des milliers de citoyens, il proclame. La vertu est ma religion. Mais le silence du peuple en dit plus long que tous les sermons. Le prophète est devenu roi. Les murmures deviennent rires. Les visages autrefois admiratifs se ferment. Les révolutionnaires murmurent, ils délirent. L'incorruptible commence à se fissurer. Seul, il écrit encore, tremblant. Ces mots ne sauvent plus rien. La lumière vacille, et son ombre tremble sur le mur. Le feu de la vertu s'éteint doucement. Il monte une dernière fois à la tribune. Mais cette fois, les regards ne l'écoutent plus. L'orateur du peuple est devenu un fantôme politique. Saint-Just baisse la tête. Les derniers fidèles s'éloignent. Même la vertu refuse de le défendre. Robespierre sent le froid de la guillotine avant même de la voir. Des pas dans l'escalier, des cris au loin. Les soldats arrivent. Robespierre reste immobile. Je suis la révolution. Mais la révolution ne lui appartient plus. Un tir. Un cri étouffé. Le sang jaillit. Sa mâchoire brisée symbolise la fin de sa voix et de son pouvoir. Blessé, Robespierre gît sur une table, entouré de gardes. Les foules dehors hurlent « À mort le tyran !» Il comprend enfin. La vertu ne pardonne pas. Porté jusqu'à la guillotine, il croise les yeux du peuple. Aucun cri. Aucune pitié. Seulement le silence, avant le dernier souffle. Un choc métallique. Le monde retient son souffle. Puis un tonnerre d'applaudissements. La justice a changé de visage. Un vieil homme murmure. Il voulait être un dieu, il fut un homme. Le vent souffle sur la place vide. La révolution a dévoré son prophète. Une plume brûle, se tord, se consume. La voix de Robespierre résonne encore. J'ai voulu le bien, et j'ai créé le mal. Un dernier souffle, une dernière leçon. Paris au crépuscule. Le sang, la gloire, la peur se mêlent dans le vent. Une voix s'élève. Il voulut purifier le monde. Et se consuma dans sa propre justice. Si cette histoire t'a captivé, abonne-toi pour revivre les plus grands destins de la Révolution française. Épée croisée, like, partage et commente. Était-il un héros ou un monstre? Caméra Nouvelle Épopée chaque semaine, ne manque pas le prochain chapitre de l'histoire.